Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa ka kita i bas PA kategorial bersamanta sekali enda i bas rentang waktu sada minggu ku lebe enda. Pengarapen kami, kam kerina lit i bas keadaan sehat-sehat dingen mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Mari sipesikap ukurta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 372. Siendeken kari ayat 1 ras 2 ipandu organista. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suranglah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Sope denga si bengketi guna ngoge Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, sehken kami bujur Tuhan ku adep-adepenNdu, lias dingen perkeleng ateNdu ngarak-ngarak kami Bapa seh bas paksa enda. Tuhu-tuhu meriah ukur kami Bapa, enggo ka pasu-pasuNdu kami i bas kerina aktivitas kami pe. Kentisik nari Tuhan, ate kami ngorati kerna KataNdu i bas PA kategorial bersama kami paksa enda. Mindo kal kami Tuhan, gelah Kam kuasai pusuh peraten kami, berekenNdu KesahNdu si Badia ringan pusuh kami Bapa, maka banci pe KataNdu kari si peseh serayanNdu, banci e ipakeken kami i bas kegeluhen kami, banci pe Bapa iertiken kami alu mbages. Terlebih Tuhan kerna serayanNdu si atena nuriken kerna KataNdu. Labo lit gegeh kengasupen bas ia Tuhan, tapi tek kami, Kam tetap si pengasupsa, Kam bereken kepentaren Tuhan i bas ia nuriken kerna KataNdu. KuasaiNdu dage Bapa i bas acara kami awal seh pendungina, pedauhNdu Tuhan arah kuasa si jahat setan iblis. Sebab reh kami ku Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas PA kategorial bersamanta sekali enda ibuat i bas kategorial Mamre nari, erpalasken kitab Titus 2 ayat 1 seh 2, bagenda kata Tuhan. Perikopna emkap pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam ajarkenlah si tentundu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min kuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Kekelengen Tuhan, i bas PA kategorialta sekali enda, enda ibuat i bas kitab Titus. Jadi adina ngerana kita kerna kitab Titus enda, e mekap, Titus enda e labo sekalak Jahudi. Ia sekalak Kristen. Jadi teman si nampati Paulus i bas pelayanenna, terlebih i bas Pulau Kreta. Jadi surat enda ikirim Paulus asum Titus tading i Pulau Kreta. Gunana emkap gelahna Titus mpekena-kena ngelayasi perpulungen i Kreta. Kekelengen Tuhan, tentuna jadi penungkunen man banta. Kai kin situhuna si terjadi i Pulau Kreta e? Kai kin si lit berkembang i bas perpulungen e? Makana Rasul Paulus menyurati, ngutus Titus guna banci pekena-kena perpulungen i Pulau Kreta e. Tentuna i je pasti lit nge hal si penting si harus ipekena, makana pe iutus Titus enda ku Pulau Kreta enda. Mari sibuka Pustakanta si Badia, gelah reh tangkasna man banta kari, kai kin situhuna terjadi i Pulau Kreta e. Ibuat i bas kitab Titus 1 ayatna 12, bagenda nina, "Sekalak nabi i Kreta nari pernah ngataken, kalak Kreta perguak, bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat." Seterusna ka pe, "Kai si ikataken nabi e tuhu, e maka ajarken ia alu la tanggung-tanggung, gelah tuhu-tuhu kinitekenna." Bage ka pe i bas ayat 16, "Ngaku ia maka itandaina Dibata, tapi arah perbahanenna teridah labo itandaina. Perukurenna mbau, janah la nggit patuh, kalak enda la ngasup erbahan kai pe si mehuli." Kekelengen Tuhan, adi siidah arah Titus 1 ayat 12, bage pe ayat 13 ras pe 16 enda ndai, tuhu-tuhu jelas kal siidah. Tentuna i Pulau Kreta e, perpulungen i je siidah lanai bagi si ngena ate Dibata. Uga nina ndai, i bas ayat 13 ndai ituriken. I jenda ia harus iajarken alu la tanggung-tanggung. Perbahan kai? Perbahan sipat, karakter i bas perpulungen Kreta e enggo ndauh kal bagi sura-sura Tuhan. Ia seri kal bagi binatang buas nina ndai. Sieteh maka adi binatang buas ningen e, katawari pe njerngem, nerkam atena rusur. Jadi, la lit i je kedamen, la lit i je keriahen. Em si terjadi, si berkembang i je. Jadi siidah pe jelas ndai, kalak i Pulau Kreta e, ia erkiniteken, ergereja ia, tapi i sisi lain, dahikenna ka nge dahin si la ngena ate Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, adina siidah i bas situasi si bagenda rupana, uga ndai Titus iutus guna banci pekena-kena i Pulau Kreta e, perpulungen i Pulau Kreta e. Tentuna i jenda labo dahin si gampang kal bagi Titus. Lit tantangen si mberat kempak ia. Tentuna i je ia harus banci mempersiapken diri. Tentuna Titus i je harus sepenuh hati menyerahken diri man Dibata. Harus banci ia mbaleng-mbalengi ukurna. Harus banci ia njagai ukurna, mengendaliken ukurna, gelah banci ia pekena-kena ngadep-ngadep perpulungen i Kreta e. Enda me situhuna si melatar belakangi engkai makana Rasul Paulus ngutus Titus guna pekena-kena perpulungen i Pulau Kreta e. Jadi, kekelengen Tuhan, adi siorati terbagesen kerna Kata Dibata i bas renungenta PA kategorialta sekali enda, si buat i bas Titus 2 ayat 1 seh 2 ndai, siorati ka mulihi, "Tapi kam ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo." Jadi kekelengen Tuhan, pengajaren si payo si nituriken i jenda bagi ndai Rasul Paulus nuriken kempak Titus. Emkap pengajaren-pengajaren si mehuli bagi si ngena ate Dibata. I ja sieteh makana pengajaren si kataken, si pesanken Rasul Paulus kempak Titus enda e me, i ja i jenda siidah i bas Titus 1 ayat 1. E mekap uga ia banci mpegegehi kiniteken anak-anak Tuhan. janah mabaisa ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agama. Nah, enda me salah sada pengajaren si payo. Bage pe i bas Titus 1 ayat 6. Sekalak pertua ola lit si man pandangen. Sekalak ngenca ndeharana, janah anak-anakna erkiniteken man Kristus dingen la cap kalak gutul ntah pe la terajarken. Jadi hal si mehuli kal kerina pengajaren-pengajaren si niajarken i jenda. Uga banci Titus ka ia mbabai perpulungen e mulihi ndeher man Dibata, enda me si tekanken i bas si enda ndai kerina. Makana banci min perpulungen e mulihi i bas si enda ndai harus banci korban perasaan, harus banci mengendaliken diri. Uga ia banci mbabai perpulungen e mulihi ku bagi si ngena ate Dibata. Jadi, perpulungen Tuhan, temanta ndai i jenda, e me kap ngasup mengkuasai diri. Janah tujunna meteh maka ngkuasai diri e me biak si ngena ate Tuhan, janah ngasup ngkuasai diri i bas erbage-bage tantangen ras godaan. Jadi, adina siidah ndai i bas ayat pemena ndai, enggo ndai siorati uga ajaren si sentudu ras pengajaren si payo, bagi ni sisura-suraken Dibata. Jadi adina siorati i bas ayat si peduaken, katakenlah man kalak dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna dingen ngasup min ngkuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda itekankenna i bas pengajaren si payo enda ndai, e me kap iprioritaskenna man kalak si enggo metua. Jadi adina siukur-ukuri engkai makana man kalak si enggo metua. Situhuna kal i jenda labo masalah umur, labo kal situhuna masalah usia i bas kerna si enda ndai. Tapi adi sieteh maka adi sekalak si enggo metua, si enggo nggedang umurna, tapi ia i je selama enda enggo erkemalangen man Dibata, enda me situhuna kal. Jadi arah ia enggo ndekah ersukuten man Dibata, enggo erkemalangen man Dibata, enda enggo jelas banci ia mbereken gambaren si mehuli, banci ia ngajuk perpulungen-perpulungen si la payo, si la ngena ate Dibata, guna banci ku arah si lebih mehuli. Kekelengen Tuhan, i bas kerna kita mbarken Kata Dibata, enda situhuna labo je ituntut kerna umurta si nguda denga. Tapi uga kita banci fokus, uga kita banci nyerahken dirinta, guna kita turut i je banci mbarken kerna Kata Dibata. Gelahna arah kita pe banci mbarken Kata Dibata e, nterem denga kalak-kalak si banci reh ndeherna ku Dibata. Enda me situhuna adina siidah i bas kitab Titus 2 ayat 1 seh 2 enda ndai. Jadi adi temanta ndai engkuasai diri, ngasup engkuasai diri. Tentuna adi kata-kata engkuasai diri enda sada kata-kata si simpel. Tapi kekelengen Tuhan i bas kinatana, i bas aplikasi kegeluhen, enda cukup sulit kal ngelakukenca. Salah sada contoh, misalken hal si kecil. I bas kegeluhenta sehari-hari, la terlepas i bas perbeben, sukacita, bage pe sakit pinakit. Adi i bas si bagenda rupana, mon-mon kita, labo kita ngasup ngkuasai dirinta, labo kita ngasup mengendaliken dirinta i bas menghadapi si bage rupana. La terlepas uga hubungen antara nande ras bapa i tengah-tengah jabu. Misalken si bapa i bas pendahinna, mungkin saja ia datken perbeben, permasalahen. Tanpa sisadari, permasalahen e banci ibaba ku rumah, e ka erbahanca lanai siangkan i tengah-tengah jabu antara bapa ras nande. Uga ka hubungen antara anak ras bapa ras nande. Enda pe maun banci ka nge erbahan sada perbeben, anak la metehken, la ngikutken ajar misalken. Enda pe jadi perbeben si timbul ka nge i bas tengah-tengah keluarga. Kekelengen Tuhan, i bas si bagenda rupana, penguasaan diri enda tuhu-tuhu penting kal silumbaken i bas kegeluhenta. Sebab engkai? Adi kita ngasup ngkuasai dirinta, tentuna kita banci menang i bas sada perbeben. Kita banci melalui hal si mengganggu kegeluhenta. Kita banci lebih dewasa, subuk i bas perbahanenta, terlebih i bas kinitekenta, arah kita ngasup ngkuasai dirinta, ngasup kita ngendaliken dirinta, tentuna e mbabai kita ku arah si lebih baik, bagi si ngena ate Tuhan. Jadi, kekelengen Tuhan, i bas kita ngasup ngkuasai diri enda ndai, tentu i je butuh kal i je pengorbanen, butuh kal i je keseriusen, butuh kal i je penyerahen diri man Dibata. Makana pe, i bas kegeluhenta e, banci kita ngasup tetap ngkuasai diri. Jadi, kekelengen Tuhan i bas ngkuasai diri enda, e me kap awalna, e me kap arah ukurta, arah pemikirenta. Sebab engkai? Arah ukur ras pemikirenta e me timbulna hal si banci rusur mbabai kita reh ndeherna ku Dibata atau reh ndauhna ku Dibata. Sebab engkai? Contoh misalken, adi sehari-harina, tiap wari, adi sibereken rusur si mehuli ku bas ukurta, e rusur si belasken, e rusur si lakuken i bas kegeluhenta, enda tentuna mbabai kita guna banci ndeher man Dibata. Tapi sebalikna, kekelengen Tuhan, adi si labo mehuli, si jahat, e kin rusur silumbaken i bas kegeluhenta, tentuna e me si banci jadi karakter si timbul i bas dirinta sendiri, si erbahanca perpecahen, si erbahanca kalak labo lit dat kedamen i bas kegeluhenta. Nah, jadi kekelengen Tuhan, i bas kita ngelumbaken kerna uga kita banci ngasup ngkuasai dirinta enda ndai, ninta ndai arah pikirenta, e maka tetaplah siajuk rusur, tetap kita berpikiran positif, berpikiran si mehuli rusur, gelahna banci min e tumbuh, berkembang, berakar i bas kegeluhenta. Makana kita i bas ndalani kegeluhenta, ngasup kita ngkuasai dirinta, la kita terombang-ambing i bas kegeluhenta, terlebih i bas situasi, i bas paksa enda, i bas perkembangan teknologi si semakin maju. Ya, la terlepas, i bas perkembangan teknologi si maju enda, banci mbabai kita mau reh ndauhna ku Dibata, banci ka e mbabai kita reh ndeherna ku Dibata. Arah perkembangan teknologi, contoh misalken adi dampak si negatif. Uga si idah arah perkembangan teknologi enda banci sontar jabu. Banci keadaan bas jabu e lanai bagi ni si nisura-suraken Dibata, lanai siangkan, enggo sibahan-bahan laguna saja. Karinana enggo sibuk i bas aktivitasna masing-masing. Enggo sibuk ia ernin HP-na masing-masing. E nuduhkenca si tuhuna kekelengen Tuhan, lanai lit i je si idah kedamen secara tidak langsung i bas perkembangan teknologi enda ndai. Uga ka pe banci ia arah teknologi enda ndai si idah, banci terjadi rusur ujaran kebencian, berita hoax, banci pedas kal si dat kerina e, banci si akses kerinana. Jadi perpulungen Tuhan, arah teknologi enda ndai pe melala nge situhuna hal si positif banci silakoken i bas kegeluhenta. Uga kita banci berusaha alu teknologi enda ndai dengan cara online. Uga ka kita banci pembarken berita kerna Kata Dibata, alu kita banci mengupload i bas statusta misalken. Jadi motivasi, penyemangat man temanta si deban. Banci kita erlajar tentang kai pe banci sipelajari arah teknologi si genari enda. Jadi perpulungen Tuhan, i bas enda rupana kerinana, makana perlu kal i je kita selaku kalak si erkiniteken kemalangen man Tuhan, tetaplah kita harus membuat bagin, tetaplah kita harus tampil uga kin seharusna kalak si erkiniteken e kempak Dibata. Makana i bas situasi perkembangan teknologi enda kita tetap kuat, megegeh, megegeh kita. Kita tampil i je, teridah ia i bas perbahanenta, i bas pengerananta, kita e kalak si erkiniteken kemalangen man Tuhan. Lit pe perbeben i bas kegeluhenta, enda kita ngasup mengendaliken diri. Ngasup kita mbabai ukurta, gelahna banci tetap jore pemikirenta. Jadi, adina si orati, si ukuri terbagesen, e maka engkai kin situhuna maka kita perlu mengkuasai dirinta? Engkai maka kita perlu mengkuasai diri? Apakah kita engkuasai dirinta enda hanya agar kita banci lebih kuat, lebih megegeh menghadapi masalah? Tentuna lit ka nge terbagesen kai pengarapenta i bas kita banci engkuasai dirinta enda ndai. Emkap gelahna kegeluhenta e bagi si ngena ate Dibata. Enda me situhuna tujunna. Kita banci engkuasai dirinta gelah kegeluhenta e banci bagi si ngena ate Dibata. Seterusna ka pe, uga maka kita harus engkuasai diri, kai perayakenta, emkap i bas kita engkuasai diri e, e me proses kegeluhenta. Dibata e memproses kita i bas perdalinen kegeluhenta i bas tep-tep warina. Gelahna banci Dibatanta e mengembaliken, mulihken kita. Enda me rancangen Dibata si tuhu-tuhu guna banci kita ndatken keselamaten, Kerajaan Surga si enggo ijanjikenNa kempak kita. Arah kita banci engkuasai dirinta, kita iproses Ia alu tep-tep warina i bas ndalani kegeluhenta, i bas litna perbeben, permasalahen si nerpa kegeluhenta, kita tetap teguh, alu bage dat kemenangen kita, kalak si deban pe datken kemalemen ate i bas perbahanenta kerina. Jadi enda me si banci turiken kami kerna Kata Dibata i bas PA kategorialta sekali enda, Dibata si masu-masu KataNa. Amin. Mari, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, sehken kami bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan, i bas lias dingen perkeleng ateNdu. Enggo ngarak-ngarak kami, Bapa, i bas kami ngelaksanaken PA kategorial bersama kami i bas wari sendah enda. KataNdu ndai, Tuhan, si enggo dengkehken kami arah serayanNdu, Kamlah si pepankenca i bas pusuh peraten kami, maka banci pe, Tuhan, kami tetap ngelumbaken penguasaan diri i bas kegeluhen kami, alu bage, Tuhan, banci kami jadi pemenang, banci kami ndatken keselamaten si rehna i bas Tuhan nari. Kam tetap masu-masu kegeluhen kami tetap i bas katawari paksa pe. Bujur Tuhan, arah Jesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Sope denga sidungi kerna ibadahta i bas paksa enda, mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 273, ayatna si pemena sekalian kari si pedalan kolektenta ipandu organista. Ingetlah min gelar Yesus, susah ntah senang gia. Ia me kap penampanndu, ku ja pe perlawesndu. Mehaga.